Şömineler. Bir evi lüks gösteren şeyler sorulduğunda hep üst sıralarda yer alır. Ama aslında şömine bir ürün değil, bir mimari detaydır. Biz küçükken sobalar vardı. Cam eklense, hava akışı doğru çözümlense aslında sistem olarak birbirinden çok da farklı değildi. Belki de o zaman kestaneleri sobada değil, şöminede pişiriyor olurduk. Ama fark burada başlıyor. Şömineyi güçlü yapan şey içindeki sistem değil, etrafında kurulan tasarımdır. Ya ortada duran bir kütle olur ya da mekanın en güçlü odak noktası. Aradaki fark malzeme değil, mekanla kurduğu ilişkidir.